Hamisi. Mia mono murikeito Josephat Hamisi ase oroboti ururikiranu murobere obuno yoboigo no chaka ase kaunti ya Nyamira gukora wana Nicholas Rioki oyogani bali bagokonyeka kurwase kibese ekyo kweneke bunango ikirana bare ase kibenge gikirange na barabwo eriyo konyora kibesa kingakiye kiboigo Rioki ni gababorie kweneke bunango babare maiso naboigo kotwara guse kurinda enchera bagutumeka kibese ekyo kibakonye ase okwegenderia murikeito kurwase kaunti ya Nyamira Job Manki noroboti urwase ubwikiranu nigo abakenya barense omoroberio oinua jamii abo bari namaganio ao buna abagotu chintakana na batari kwenyara bagendete konyora kibesa choko basira ase obogima. Serikali nja bwatu kibesa jirichia inua jamii wachia ase abantu bai kago kwana nabaliki bamangana maya Nicholas Rioki oyoromo bisa kurwa soro sagero social development kaunti ya Nyamira nasegeta abantu barense omoroberio yo kuoya kibesa chiabo ya kaunti ya one open for you go kurusi kibesa anytime you want tatiga egento ta kolengeli ngato basa kogenda for 3 payment cycles kotaragenda kurusi kibesa lakini to basa kujidika ngabono ngujiseve imali ngachiabegwa toraje kuoye nane chiabe kujibo etani chisaiko isato kibesa jinabagira asa kuira ni jinairobe sababu na bayi nagi umuntu yokubegiru besa takoliki taiyo ime kaunti ya Nyamira nigo abamenyi gwetani chiribu 15 nemo barachikwegwa kibesa ekyo ekikire chiemetienyi enekonyora batara egwa omotienyi ogatano na kabere omotienyi ogatano na isato omotienyi okianda nomotienyi oikomi. Serikali ya ngangwa kanere shilingi 8,000 chimetienyi ene yoro motienyi osaba motienyi 8 oyokianda no motienyi oikomi. Ase omwaka 2022 irikonyora batara complete wakana igo metienyi ebere netigarite isiko ya mutenyi 10 no mutenyi 12 nabasemya koba maiso ekero bagochiko ikibese ekyo nabo igotorokia onde bwensi chipini chiabo bali babwate pin risky gere igoro mono in that most of them okonyorange bako gache pin yeri pamoja ne card so oboibio boko baigoro abange babo babire bakuiberwa na sana igekoretu mujando monge mono lakini rende at least ne improved services sababu muntari kogenda bira gwakanwa ensemo yabali bateneneti gukonyora kibese ekyo nateba serikali negendete korobeya elinde banyore engeri yabo bali barateneneti kukibesa 20 kuchakira 2018 anene mono bakemba dite bakaba issues cyabo kikabari solved bagakorerwa ndokoro ngari targeting bakaba issued na marube yo kugora chi account so bakagora chi account bakaira na lakini rende bado ntora akora gokaraki obashugulikira bonse fully bali bateneneti gwe abantu baito tiga toteme gokonya abagotu gostoteme gokonya abantu bali bakonye no muruberu yo inua jamii korwase kaunti ya Nyamira ginko reporteria Ndizi TV.